A thupi in ah kingaihsun het lo in ah mi pawlkhat in ah ahi zongin a na thupi lua mahmah, sin a na kul mahmah tua na na om hi. Tua in ah bang hiam i cih tak ciangin ah i nisim a i zat denden ahi sum ahi hi. Tua hi mah bangin ah sum vai cih ciangin ah mi tampi takte in ah tentan na na kah uh in ah sum zat zia, sum zon zia, sum zek zia cih bang dan in ah mite training na kah in ah na na sin ngiatngiat uh hi mah ta se leh, a diakin ah ei Zomite pen in ah kisin khol lo, sum vai khong zong kigen le zong ngaihsut a zong kinei khol lo thei hi. Tua hi mah bangin ah mi pawlkhatte in ah Zomite in ah hauh pualah a, Mangte khong mipilte in ah zawn pualah hi na na ci uh hi. Tua hi mah bangin ah hih video a tawp dong en lecin nang a dingin ah na hamphat mahmahna pen hih video tungtawn in ah om hamtang ding ahih manin ah nang a dinga kong kithawina pen tuni in ah thu sagih khong gen suk ding hi hang maw. Tomno in ah gen ding hi hang. Hun tampi bel nei kei teh ahi ta zongin ah hih pen na ngaih loh a phamawh bangin ah ka tuat khat hi. Bang hang hiam cih leh mihing khat in sum lo in ah bangmah hi thei lo hi. Paisuk leng sum, paito leng sum, mawtaw tuang leng sum, zingsang tho maiphial leng sum, i zat khempeuh, satpiang leina sum, haza leina sum, sum vive hi. Tua hi mah bangin ah hih sum vive i ngahna sungah koici danin ah zangin, koici lehang i sumte zat cing thei ding hiam cih sum zek zia i theihna dingin ah thu guk thu sagih kikum suk ding hi hang. Awle, na lunglut zawng ahih leh a tawp dong na inla, subscribe nong na piaksak inla, share le comment pen nang i kizawh dan ci ni. Nambat khatna kong hopsot nop in ah bang hiam cih leh sum ngahna sangin ah zatna pen tamzaw den pian mawk hi Zomite maw. In ah a tamzaw hi kei zongin, ahih kei leh za ah 80, 90 peuhmah pen maw, tua dan kihiamtang hi. Tua hi ciangah sum na ngah zah pen nang na theih loh om mawk ahi ve. Nang kha khat in bangzah budget na hiam cih kidong lehang thei lo, khatvei le tam, khatvei le tawm ci. Tua bel ahi lianlian om thei lo mah ding. Ahi zongin na sum ngah zah vekpi pen na theih limlim kisam hi. Tua hi ciangah sum ngah zah nang thei ding nambat khat. Tua tak ciangah na zat pen tua na ngah zah sangah a tawmzaw zang ding. Pawlkhatte a tamzaw kizang thei ding maw, i ngah zah sang tamzaw kizang thei ding maw ci ve. Kizang thei lua hi. Gentehna in ah mi khat hong pai in ah, tua mi khat in ah van khat hong zuak in a ba hong pia. Tua a ba hong pia ih ciangah kimet lua lele, ahih kei leh a ba ngah ih ciah sum nei lo ih ciah ci, tua lei ve, lai ve. Tua ciah tua sum i piak kik hun peuhpeuh hun khat teitei hong kul hamtang hi. Tua ciangah i zat zah ding val, i sum nangawn bei khin nangawn a ba la hi mawk hi hang. Tua ahih manin ah zahtak huai mahmah hi maw. Tua ciangah tua pen a zuakten sipuazi a na a sem uh ahih ciangah hun khat ciang nang a sum mah pia ding cih thei lel ahih ciangah hong zong muang ahih ciang hong phum lel ahi ve. Tua pen nang pen min sum bawlna hong zang na hi gige hi. Tua ciangin ah na sum zat zah, na sum ngah zah sang na zat zah pen na tawmsak zawk theihna dingin na ngah zah a kitel kul a, tua tungtawnin ah a tawmzaw na zat theihna dingin ah van a kiman mahmah ahi phial zongin a ba a hong pia ding ahi zongin ah na lak loh vilvel ngam ding pen tua pen nang le nang na ki-uk zawh ding tua pen nakpi takin ah a kisam nambat khat hi. Sum lut zah thei lo i hih leh i sum bawm teng bei takteh kithei pan ding ahih manin ah tua pen a na lem het lo hi a, tua dan ah i paipai leh leiba, thangba tampi tak kinei in ah mite neu muh mi khat suak thei mawk hi hang. Nambat nihna i ciapteh dingin ah sawm ah khat Pasian a ahih manin tua na khen khit takteh sawm ah khat pen nang a dingin khol in. Bang hang hiam cih leh nang tua na sum kholte pen kha khat sung khol ding, kum khat sung khol ding, kum 10 sung khol ding cih ken hong gen thei lo. Nang tua pen khol limlim ding. Sawm ah khat na khiat khit ciangin a tuam vilvel in ah sawm ah khat nang a ding maw. Tua na khiat masak pen Pasian a ding khia masa ding. Tua tak ciangin ah nang a ding sawm ah khat pen a tawm ahi zongin, a tam ahi zongin, sawm ah khat pen nang i zat tawm ngiat ding ci dia maw. A tuam vilvel a na koih hamtang kul ahi ve. Pawlkhat ten hih pen koih ngei ngiat lo mawk hi. Tua ciangah i khelh mahmahna hi maw. Tua ciangah sawm ah khat pen Pasian pia ding, Tua khit ciang ei le ei a dinga maw, sawma khat pen tuam koih sitset ding. Tua pen hong thupi mahmah ding hi. Tua pen zat vet loh ahih theih nak le zang vet lo ding cihna maw. Zang vet lo dingin, ahi hang a kisam mahmah emergency dam loh vai khawng a bel a tua zang kei leng bang zang nawn ding mate. A dang la om nawn lo ahih cianga tua pen zat loh phamawh ahi ve maw. Zang vet lo ding cihna hi lo a, zang ngeingei ding cihna zong hi lo a, tuam koih hamtang limlim ding nambat khatna. Tuam koih limlim dingin ah zat a kul dan zui a tua pen damlohna, ahih kei leh hun haksa tuak vatna, ahih kei leh gilnatna, ahih kei leh bang hiam khat peuhpeuh i tuak ciang i zat theih ding zong tua hong hi pah hi maw. I khol kei leh lem thei ngei lo hi. Tuam koih ding sawma khat. Nihna hi tua. Thumna ah nang a ding koih tuam nei den in maw. Nang a dingin a tuam vilvel koih nei in. Hih pen a percent kul nawn lo in ah nang i a ding na zat ding them bang na koih tuam kul hi. Pawlkhatte leuleu in ah koih tuam lo in ah bangci, zang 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 mawk uh hi. A sawtna ciang beisiang kiuhkeuh hi. Tua ahih manin ah hih pen a om a hoih het lo hi. Tua ahih manin ah a om zahzah zat ding hi peuhmah lo sum pen. A om zahzah zat ding hi lo. Ahih kei leh a sum pen tuam koih nei lo, a om zahzah na khut ah na kep leh, sinu khat mi nong zuak leh, na phone panin powder khat hong kizuak leh, deih pah na hih ciang lei nuam pah na hi ve. Tua ciang koih tuam lecin ka leina ding om kei ei cih na lungsim in theng thei e. Gentehna in mainuhte ahi zongin a tuamtuam muksanzate ahi zongin tuate lei loin kinungta a, ahi zongin ah lei loh a phamawh nisim a i vanzat om hamtang hi mate. Tuate pen masak ding i cihnopna hi maw. Tua khit ciangin i muksanzate, i mainuhte ahi zong cidamna tuamtuamte bel lei luat ding hi, zat luat ding hi, i sum budget zui in maw. Tua pen kisam hi. Tua hi ciangin ah tuam koih pen i neih hamtang kul hi. Bang lo khat peuh ciangin a haksatna i tuah ciangin ah i zat theih ding dena sawma khat tuam koih i cih khit bana maw. Tua bel ahih leh a lian thama koih hi in, tua i gen kik pen a neu no a, a neu no cin in 20, 30 gualgual a koih khop nading i genna hi. Tua hi in ah pawlkhatte in ah zang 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 in ah, zang photphot ni in ah bangbang hi leh, i zat val om le khol ni ci in ah, tua pen XP hi pah hi. Zat val sum om ngei lo ding hi. Sum pen kizang val thei ngiat lo. Tua hi ciangah na khol ding teng na khol khit ciangin zang pan lecin tua pen a man hi maw. Na khol dingte, sum na ngah lian ciangin ah na piak dingte, na khol dingte khol phot ding, leiba thangba, mei man, tui man, a tuamtuam hong kikhon ciang na pia lel ve. Tua dana nang a dinga tan khat pen koih photphot ding. Tua na koih khit ciangin ah na leiba thangbate hong kinget ciangin tuate a dangte tawh pia ding maw. Tua pen kisam. Khol masa ding. Tua ciang tua pen a man hi. Khol masa lo a zang phot ni in a val teng khol ni ci leh a kengpi hi. Tua pen nambat thumna i ciapteh ding. Nambat lina ah bang om hiam cih leh zatna ding ngaihsun in. Tua dena sum khol ding i cihte pen khantawna khol kei ding, apsak kei ding cih dan hi lo. Tua na sum kholte pen khol cih taka khol meimai pongmawk ding cih zong hi tuan lo maw. Sum i cih pen sawl ding hi, zat ding hi. Tua na sum pen sawl dan na siam leh nang a dingah na tawl hong dam ding hi. Tua hi cianga sum pen sila bangin tuat inla sawl siam in. Ut dandanin sila hi ta ciang na zat lela tua pen nang a dinga na sila ding tawm ding hi zel hi. Tua hi cianga na sawlna mun paninah tua na sum pen na sila hi a, tua na sila inah sila tampi tak hong ngah kik zo diam, lawm tampi tak hong kai kik zo diam cih pen ngaihsutna, gelna maw nei ding, sum zatna pen ngaihsutna tawh zang ding cihna hi. Kholcipte ta lo dinginah a met zaw ding dan, ahih kei leh hih sem leng hoih zaw tam maw, hih tua cih leng hoih zaw tam maw mate, a met zaw ding dan khong a om leh tua ah na sumte hei siam inla sawl siam in maw. Sum pen nang thuthu hong mang dingah a kibawl hi a, nik na lei nop leh lei thei, an na lei nop leh lei thei, tui na lei nop leh lei thei, na khempeuh sum tawh kilei thei lo om lo a kici mah banginah tua sum pen nang i lungsim kilat nading, nang i kisap kilat nadingah na sawltak dinga na zat siam ding kisam. Tua sum pen na zat siam kei ngeingei leh nang a dingin a pukcipna le leiba thangba a na omcip dinga, tua khit tak ciangin ah nang pen sum i sila na hi kik ding hi. Idea. Tua hi mah bangin ah sumi sila i cih tak ciangin sum deih luat ahih manin mi khia va kithalawh, mi lo a va kuan, mi singte va nawnsak mate. Tua dana sum pia vang tua va hi o, sum pia vang hua va paisak o, sum pia vang ci. Sum deih mana sep ding le sep loh ding khempeuh zong a kilawm le kilawm lo om nawn lo a, sep ngiatngiatna pen sum sila hi a. Ahi zongin mi teitangte in ah sum pen sila in zang zaw hi. Nang sum pen sila in zang na hiam? Ahih kei leh sum in nang sila a hong zang zaw hiam cih pen na kingaihsut mahmah ding nakpi takin ah kisam hi. Sum pen mi vomte tungah zong tung a, mi kangte kiangah zong tung a, sum pen mi kim tungah tung hi. Ahi zongin a zat dan, a zek dan a siamte khangto hi ci ni maw? Tua ahih manin ah nang zong tuni-in ah i gen tomnote sung panin ah hoih na sak leh man in ci na cihte pen na zuih ding, tua pen thupi ding a, nang a dingin ah siatna khat zong hong om peuhmah lo ding hi. Tua hi mah bangin ah sum pen sila bangin zang thei inla sum sila suak kei in. In ah a banah paisuk ni in ah na theihtelna mun bekah na sumte koih in cih tawh kisai in ah gentehna in ah hauh theihna tampi tak om in ah, ahi zongin tua na sumte sawl ding hi lecin a kibunggawp thei nam ding ahi diam? Hong ciah kik nawn lo thei vilvel ding a, kimancip thung a va kiacim thei ding namte ahi hiam mate? Tua hi kei leh bang company a hiam khat peuhpeuh a lut a met cih taka met nam khawng bang na muh leh tua pen na tel hiam? Tua pen kikhemna ahi thei diam? Met cih taka met ahih ciang sum tua zah thun masak kul hi cih dante pawl khawng bang hi leh na um lel kha hiam maw? Tua ciangin ah gentehna in sum teng khat na tuan leh kha khat a 10000 ta la dingin dam sung kila ding cihte pawl ahi zong, sum teng khat tuan dingin ah kha khat a 50000 ta la ciatciat ding, kha tampi tak kum tampi kila ding cihte pawl khawng. Tua dan nam bang zong na na om zenzen leh ngaihsun lecin hih pen kikhem nopna lo siahsiah a dang hi lo ding hi, kici thei ding hi. Ahi hangin ah tu hun ciang mi pil ta ahih manin tua dan lianga mipilten hong khem nawn lo ding a, a uphuai mahmah thute tawh hong khem ding ahih cianga nang i sum thunthun masak namte limlim pen pelhhuai hi. Tua ciang na sum tampi tak hong la thei ding namte pelhhuai hi. Gentehna in company khat a pai in ah sum member fee tua zah mata khasim a thun ngekngek kul nam, tua hi kei leh member fee zong om hiau lo, ahi hanga lut khit ciang van i lak khit cianga khasim a van tat ngeingei kei a leh bang hia i mat teng khempeuh bei kik gai ding, tua lauhna tawh i sum thun thapai, tua dan nam zong om thei hi. Tua hi tak ciangin ah hoihtakin ngaihsun inla, company ahi zongin vai khat peuhpeuh na lut ciangin hih teng a lut leng sum piak masak kul maw kul lo mate. Tua ciangin ah amau pen a muanhuai mah ding hiam? Tua ciangin ah van ka tat zawh loh hun ciangin ah bem pana kipat kik den kei a kul diam maw? Na matte pen a na bei gai kik zel hiam? Ci a kipanin ah nang i muhna tawh, nang i khentatna tawh hoih in ci na cih liante bek mah beel inla, tuate bekah na sum sawl in, tuate bek mah na sum koih in. Tua pen na kisik het loh nading lampi ahi hi. Mite in ah na pa mah moh nitah cia moh lei pong mawk. Mite na pa mah a tuamtuam ne in ah nang zong ne pong mawk. Mite ni cia sih khehkheh in petpet in nang zong cimluan ahih cia lei pong mawk. Tua pen nang a dingin a sum a mawk bei hi ta ahi ve. Nang a ding a sum a mawk bei hi ta. Pam maih cih taka pam maih hi. Tua na na leina tawh a kisam mahmah mehza tho khat bek maw, ci tho khat bek zong lei zo lua hi maw? Tua cianga a kisam lopi ah sum pen pheng zat peuhmah kei in, hong deihsak lua ka hih manin ah hong gen hing. Tua ciangin ah na sumte na sawl khat peuhpeuh a om ciangin ah na sawlna munah amah in ah a hih theih zah tawh va lei hi. Ahih kei leh va khek hi ci ni. Tua na sum pen tawh na na deih khat a va khek na hih cianga tua na sum pen hong ciah kik nawn lo in ah tua na na deih khat hong ciah ta ahih cianga tua na na deih in nang a dinga bang phattuamna hong pia, tua zong pen nakpi tak i theih kul hi. Thei mel lo a lei zo ta ciah lei mawkmawk khawng, tun sai khawng a van i lei ciang sum nen nei kei sing e, PK la ziau ve, moh la ziau ve, hong ci ziau thei ve. Amau pen la leng van a khawng khawng ngai ve maw. Ahi hanga en i lak nop kei le ei thu ahi na. Tua cianga nang zong mi sumbawlna zang thei a, min zong nang sumbawlna zang gige thei hi maw. Tua cianga bangbang ahi zongin sum bel a kibawlna mihing bel a kizang tek hi ang e. I kikhem gawp loh ding bel a thupi hi lel maw. In min bel ahi leh khem zawh zahzah khem ding, ei a ding hi lel hi cih dan tawh tai ziahziah ding hi. Ahi zongin kong vaikhak nop ah khem zawh thu tawh na sem peuhmah kei in. Thuman thutak a ding inla, sipuai ahi zongin ah thuman thutak om hi. Gentehna in van 500 man lei in ah ka van lakna pen 500 hi in ah 500 in zuak ning cih dan liang bel bangmah nang i nek ding om lo ding ahi cia, tua bel ahi thei lo. Na tansa khawng a puak man khawng pai lai lecin, na nitha pai lai lecin piang lo mawte. Mihing khempeuh in sum met a kideih tek, a met om lo a kuaman na sem lo. Tua cianga a met bel ahi ciang khat bel a kilawmtan bel a om lua hi maw. Tuate pen thei ding. Tua ciangin ah a tawpna kong gen nop in ah ci mai ne, i video sau pian ahi ciang maw. A tawpna kong gen nop in ah bang hiam cih leh, na khat peuhpeuh ah min hong genpih a hong khem ahi phial zongin, nang pen tua deihtak ngaihsun masa ding. Ngaihsun tiuteu dingin ah hih peuhmah pen khemna om thei diam, tua teng kan ding. Tua hi leh kei pa leng hih tengah lut leng kei ding bangteng metna om ding. Kha khat sungah bangzah ka met man nam, kum khat sungah bangzah ka met man nam. Tua nang i hamphatna zong a om ding pen na ngaihsutsa kul. Hamphatna om lo ding le nang a dia lut zong kul tuan lo. Na hamphatna munmun ah na lut ding hi ziau hi. Tua ciangin ah nang in ah ngaihsutna nei a, mite genpihna hang zong hi lo, nang i khentatna vilvel tawh tua sipuai khat, business khat peuhpeuh na kipat takteh lawhsam thei nai ve, tuahsia thei nai ve. Tua na tuahsiatna pen mi ngawh kik ngei lo ding maw. Tua in hong khem gawp a keta le cih bang hi lo ding. Tua na gen ngeingei leh na haina a pholak hi ta. Tua in hong khem zo ahih leh ken zong khem zo ning ei, mi in hong ci pah ding ahi ve. Tua hi ciangin na haina pen pholak lo ding, na tel lohna, na theih lohna pen mi tungah pholak lak kul lo in ah bang ci ding, nangmah in khentat sitset ding. Tua na khentatna le na nasepna tuak lo a khial kha na hih leh tua pen nang i kisinna, na experience a zang ding in ah, nidang ciang mi in hong khem zawh nawn lo ning, pilna khat a nei ding. Tua in hong hi ciangah ka sum teng tua zah bei cih, tua dan pen zang ngei lo ding maw. Kamsiatna ke tuahsiatna na neih ciangah mi ngawh sese cih pen zang lo ding. Tuahsiat le zong, hih keimah in lungkim taka ka sep hi, lungkim taka ka lut hi i cih ngam ding kisam in ah, ei pen khat veivei ciang kimawhsak ngeingai in ah, kimawhsak ding hi lo. Mi in amau a hong phat cih tak hong phat ding a, nang na ut le lut ding a, na lut kei leh nang thu hi lel hi ven mate, na ut kei leh nang thu hi. Tua ciang nang mi khemsa om sawm kenla, ahi hang na theih ding in ah, na khat peuhpeuh na sep ciangin, na khat peuhpeuh ah na pa ding ciangin nang a dingin metna a om ding hiam, tua ngaihsun masa inla, tua ciangin ah na nasep dingte nang a dinga metna bek a om zong hi lo, mite a dingin ah a hoih mah hiam? Nang i nasep pen mite i kahkah nading, khasiat siat nading nam ahi diam? Nang i sum ngahna ahi ta tei sawm zongin mata, mite a dingin ah a kipakna uh ahi ding thupi maw? Mite a lungkim ding uh thupi. Tua pen i theih ding kisam. Awle, hong cho suk ning in ah, sum pen mi kimin kingah hi. I ngah a zah sangin a tamzaw kizang thei a, ahi zongin ah tua pen zat sawm kei in. Tua hileh mi kician khat na hi ding hi. Nihna, sawmah khat pen Pasian a hi a na piak khit ciangin, nang a dingin sawmah khat, na innkuan a dingin sawmah khat pel lo koih in. Tua pen emergency ahi zongin natna satna zato paivatnate ah hong cing kei a i leitawi phial zong i khol limlim thupi hi. Thumna ah, tua ahi lo, nang i pocket money ding a tuamtuam, lawmte tawh vahkhop cianga pike lei nading bek ahi zong tua pen a tuam vilvel na khol theih kisam hi maw? Tua pen khol hamtang in, tangval khat nungak khat na hileh sum nei lo pen hong lem vet lo ding hi. Tua pen na sum na zat ding teng na zat khit ciang khol sawm kenla, khol masa inla, tua khit ciangin ah a cian teng zang pan in. Tua ciangin a banah zatna ding ngaihsun masa in. A kibung thei ding nam, a tawp kik themthum thei nam, sum teng kolbulh khaukhia suak thei nam dingte ah na sum tua lamah tam zat kei lecin hong deihsak mahmah ing. Zat vet loh ding hi zaw lai hi maw tua lamah. Tua ciangin ah a banah na theihtelna mun bekah na sem in. Na theihtelna munte bekah kipia inla, na sumte sawl inla, na lungsim pia inla sem in. Tel mel lo, paizia zong thei mel lo khat inah, na sum khawng vengte kiang khawng ap, ahih kei leh kuate hiam khat theih ngei loh khat tung khawngah leitawi pia gawp cih zong pen a na hoih gai lo ahi hi. Tua hin bangbang ahi zongin ah a tawpna ka gen nop inah, nang le nang kimuanna nei inla, ki-uk zawh sawm in maw. Nang le nang kimuang inla, mite in lei o, lei ong cih leh zong, kei a dingin bang a metna om, lei kei ning ci ngam ding. Mite in lei ken hoih lo, tuate tua ci, tua ci ong cih leh, nang a met nading thei na hih nak leh, lei leng a sia pah ding zongin ken tua zah ngah man ning na cih leh, lei lel in, mi tungah kinga kei in. Tua mah bangin ah mi mai-a tai ding khat na hih leh, mi cih dandanin na om leh mi mai-a tai ngei lo ding a, mi tawh a tonkhawm na hi a, mi muh loh khat nang na muhna, tua pen mi mai-ah na taina ahi hi. Le, i thugente a pat pan a tawp dong ngaihsak na hih manin nakpi takin lungdam ei. Hih dan thute zaknopsa, kisinna pilna nei ding lunggulh ing na cih leh, comment panin ah na lungsim dan hong gen sin aw le aw. Lungdam ei le maw.